Bretagne, les nuages sont là pour décorer le ciel, et la pluie pour laver les yeux de ceux qui doutent du soleil. En Bretagne, le sonneur n'a que le noir et le blanc pour appeler à la vie, à la mort. Mais toutes les couleurs dansent sous les sabots du vent. En Bretagne, la mer lèche la terre au goût de sel et de lambic. En Bretagne, j'ai l'amour qui bat, cœur de braise. Il est mort, l'enfant qui rêvait d'un champignon arc-en-ciel, par un nuage de feu tombé d'un tapis volant. Il est mort, l'enfant qui dessinait sur le sable le mouton vagabond. Il est mort, par l'air, l'eau, les arbres qu'il voulait apprivoiser. Comme il mourra ton enfant qui construit des cabanes sous les soleils vénéneux, si tu oublies de lui donner, avant de s'endormir, l'histoire du colibri qui éteignit l'incendie avec sa goutte d'eau. L'Afghanistan, c'est un pays d'ailleurs, une île solitaire, un lac de cailloux où les serpents têtent les chimères. C'est un pays de longues barbes sages, de vieillards accroupis et de guerriers furtifs. C'est au guichet des lourdes portes qu'on y dévoile la face cachée des femmes. C'est un pays de chaud et froid, de chevauchées interminables, de combats de molosses, de cris de faucons noirs sur les guirlandes enneigées. On y reçoit l'appel à la prière entre deux rafales mortelles, deux râles empalés au-dessus des ruines de Pizé. Quand la nuit se pose, collée à la terre par la pluie, on entend dans le feu le roubab et les tablas arracher au cœur un pierre et souffler la fièvre verte sous les pieds fourchus des djinns. C'est un pays de rides, de cales, de gerçures, où tout est poussière de mortels. C'est un pays de cages, de tombes, à fleurs de terre émiettée et de cerfs-volants fouettés au plus haut du ciel. C'est un pays d'ailleurs, où l'on peut se perdre, se retrouver, s'oublier quand s'éloignent les troupeaux. C'est le pays inimitable, au pic aussi cruel que le vice et la vertu, au poème aussi tendre que le vers filé entre les roses de Judée. C'est l'Afghanistan, ce pays d'ailleurs, ce pays d'en soi, qui rappelle à lui la prière qui s'éteint ou l'étoile filante du pèlerin infidèle. Quand je volerai au-dessus de la poussière, je quitterai ce pays d'ailleurs au coucher du soleil, et je devancerai le jour en Bretagne, aux premières pluies, de retour au pays des mouettes. Je dirai à qui veut les entendre des contes à dormir les yeux ouverts. Alain Lebeau, poème issu de Écrit sur la buée. Je mens rarement parce que Dieu le défend, parce que je n'ai rien à cacher, parce que je n'aime pas les complications. Trop compliqué moi-même pour mentir clairement. C'est l'automne dans ma corbeille. L'arrière-goût de vin nouveau, la pipe de maïs couchée dans le cendrier. La rue se tait en fin de semaine. J'écoute le violon et le hautbois en relisant à mi-voix les élégies de Duino. Le voisin bêche son jardin, la voisine, ah la voisine, repasse ses dentelles. Mon livre choit sur le tapis. La musique s'éteint au bout du sillon et je m'assoupis dans mon fauteuil, la tête dans la terre retournée, un fer au cœur. Un jour, un homme voulut arpenter le ciel, le fou. Un autre encore voulut remembrer la terre, le fou. Un dernier enfin voulut me raser. Je suis devenu fou et j'ai tiré moi-même ce poème contre l'arpenteur, le remembreur,
le raseur. À Michel. Elle fit un bouquet de dahlia soleil, d'hortensia ciel et de rose cœur. Elle mit le bouquet dans un pot de cuivre, sur le vaisselier en chêne de mon grand-père ébéniste. Elle contempla la poutre maîtresse, écaillée par son père. Piquetée par les vers, elle ferma les yeux, se fit petite fille sur son banc de bois, marchande de fleurs. Sa mère attisait les braises dans l'âtre à courant d'air. Dehors, il faisait un temps de suie. Les mouettes picoraient derrière la charrue. Elle rêva, petite fille retrouvée, vierge tout en elle, et je me fis mur de pierre, miroir d'avant moi. Quand elle chanta, l'hirondelle allait le briser. Je vais faire un petit commentaire. Miroir d'avant moi. Quelque part, dans la poésie d'Alain Lebeau, il y a ce chercheur, ce marcheur, qui fait de sa ruelle la phrase ruelle de ses mots. Ça c'est bien dit, n'est-ce pas? Salut Alain.